esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırımnıñ vitse-premyer naziri Yevgeniy Kabanov Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Dumasına saylavlarda iştirak etmege qarar aldı. O, öz vesiqalarını keri qaytardı. O, cumhuriyet akimiyetinde öz vazifesinde qalacaq ve federal maqsatlı programma amelge keçirilüvinde kuratorlıq işini devam ettirecek. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti Nazirler Şurasınıñ reis muavini Yevgeniy Kabanov içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti ve telefon vastasınen bu malümatnı tasdıqladı. Onıñ qararına Sergey Aksönov qol tuttı. Yevgeniy Kabanov yerine Kezlevde 21-nci sanlı bir mandatlı okrug boyunca Yedinaya Rossiya firqasından Qırım Devlet Şurasınıñ mebusı Leonid Babaşov turacaq. Saylavlardan ketkenini Yevgeniy Kabanov akimiyette başlağan işni yekünlemek isteginen añlattı. Böyle qararğa o, cumhuriyet boyunca yürgen vaqıt, Qırımda FCP amelge keçirilüvi ve Sergey Aksönov komandalıq işi neticesinden yüz bergen deñişmelerni körgen soñ keldi. Qırımlılarnen 100-den ziyade körüşüv keçirdi. Körüne ki, büyük iş keçirildi, amma bizim ögümizde daa çoq obyekt ve tedbir tura. Olarnı yarımada territoriyasında qurıp bitirmek kerekmiz. Özüm içün böyle qarar aldım. Nazirler Şurasında vitse-premyer nazir vazifesinde işimi devam etecem. Yarınki künden qurucılıq meydanlarını aylanıp çıquvğa qaytacam. Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov Yevgeniy Kabanovnıñ qararına qol tuttı. Bu qarar doğru dep sayam. Cumhuriyetniñ akimiyetinde Yevgeniy Konstantinoviç federal maqsatlı programma amelge keçirilüvi boyunca cevap bere. Bu pek ağır ve mesüliyetli iştir. Böyle iş pek diqqatlı olmaqnı talap ete. O, bu iş becerilüvini devam etecek. Yevgeniy Kabanov Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini vazifesine 2018 sene tayinlengen edi. O, Qırımda federal maqsatlı programma amelge keçirilüviniñ sistemasını tolu şekilde yañıdan tizdi, degen fikirde Sergey Melniçuk. Ne de olsa, doğrudan-doğru aytacamız, onıñ işiniñ neticeleri közge körüne edi. Em regional seviyede bu sıq alda muzakere etile edi. Cumhuriyet böyle semereli memurnı saqlap qalsa, bu onıñ içün yahşı olur demek mümkün. Qırım Cemaat palatasınıñ azası Denis Baturin öz nevbetinde qayd etti ki, vitse-premyer Yevgeniy Kabanov çalışqan vaqıt FCP paraları aman-aman 100% masraf etildi. Federal maqsatlı programma boyunca kuratorlıq etken vitse-premyer saylavlarda iştirak etmek qararı biraz hucur körüne edi. Em de pek muvafaqiyetli kurator. Lâkin Marat Husnullin Qırım akimiyetiniñ birinci yerde turğan vazifesi bu FCP amelge keçirilüvi degen bildirüvi bu vaziyetni daa bir kere tasdıqladı. Menimce, Yevgeniy Kabanov böyle qararnı özü almağandır. Bu Qırım reberlerinen mesleat neticesidir. Kabanov yerine Kezlevde 21 sanlı bir mandatlı okrug boyunca qurucılıq, naqliyat ve yaqarlıq energetika kompleksi boyunca Qırım Devlet Şurasınıñ reisi Leonid Babaşov turacaq. Onıñ Yedinaya Rossiya Qırım bölüginiñ regional siyasiy şurası qol tuttı. Lenuza Borsitova, Daud Çahalov, Said Vlelâyev, Millet içün. Qırımda sebzevat fiyatları paalaştı. Bıltırki yazğa köre qartop fiyatı eki kerege arttı, havuç üç kerege. Amma fiyatlar köterilüvi mevsimge bağlı. Tezden sebzeler ucuzlamaq kerek. Bu aqta nevbetteki reportaj. Bizim qırımlı Canköy qartopımız qavurmaq, pişirmek, er şeyge yaray, bal kibi lezetli. Böyle tariflemek içün para kerek degil, amma sebep lezet keyfiyetinde degil. Fiyatqa mevsim, seçüv ne qadar olğanı ve endi daa yañı şey, tropik yağmurlar tesir ete. Дожди. Yağmurlar, yağanaqlar, olar keçti ve mahsulat paalaştı. Evelleri 11-12 ruble edi, şimdi ise 3 rublege paalaştı. Qartop fiyatı bazarlarda 20 rubleden 50 rublegece, amma bu keçken senege baqqanda atta ucuzcadır. Şimdi qartop çoq, demek onıñ fiyatı ucuzca. Переизбыток, недостаток. Er vaqıt olğanı kibi, bir şey çoq olsa ya da az olsa, bu fiyatqa tesir ete. Çoq olsa, demek ucuzlay, az olsa, aksine, paalılaşa. Er vaqıt böyle edi. Amma episi bir qırımlılar masraflarını tüşünmek kerekler. Tükânlar ve supermarketlerni nazarğa alsaq, qartop eki kerege paalılaştı, havuç üç kere, çükündir ise tap beş kerege. Bugün taraqot fiyatını soradım, 80 ruble. Keçken sene 25 edi. Fiyatlar ösüvini beraberlikte bütün alemnen çezmek kerek. Ve bu er kün yapıla. Episi taraflar subette iştirak eteler. İstisalcılar, monopolistler, kontrol etken organlar ve akimiyet. Tesir etüviniñ daa bir çaresi – yarmalıqlar keçirilüvi. У нас очень хорошо. Bizde Qırımda episi yarmalıqlar pek yahşı çalışa, anda mahsulat dört kere ucuz edi. Amma yarmalıqlar kündelik yaşayışnı yerini alıp olamay. Adamlar er kün satın almağa isteyler, amma bunı da çezmek kerek. Bundan ğayrı, cumhuriyetniñ köy hocalıq istisalcılarına istisalcılarğa yol açılacaq. Ve ekincisi pek müim, bütün Tavrida boyu yarmalıq meydanları çalışacaq, anda köy hocalıq istisalcıları er şeylerini ketirip satacaqlar. Büyük ticariy ağlarnıñ vekillerinen bağda çalışmaq tevsiye etile, anda sebzeler fiyatı bayağı yüksektir. Ortacılarnıñ hızmetlerinden red etmege mesleat berile. Çareler memorandumlar aqqında añlaşma tizilüvi, ticariy yarmalıqlar eñ azdan eki kerege artacaq. İqtisadiyat içün yerli mahsulatnı seçmege çağıralar. Qırım mahsulatnı şimdi içtimaiy bloknıñ yerli teşkilâtlarından 80 fayızı seçe. Davut Çakalov, Taras Brezitskiy, Asan İbragimov, Millet içün. Bugünki künden Aqmescitte Pervomayskaya soqağı maşinalar keçüvi içün vaqtınca qapalı. O yerde suvnen teminlegen ağlar tamir etile. İşler nasıl keçirilgeni aqqında Akime Seydametova sorap bildi. Bespalova soqağından Pirogova soqağınace 100 metrlik yol qısmını aydavcılar endi aylanıp keçmege mecburlar. Plan boyunca keçirilgen tamiratnıñ eñ qızğın deviri. Demir boru tezce eskire, bunıñ plastik çeşiti ise çoqqa dayana bile. Borulardan suvuq ve sıcaq suv aqacaq. O, 95 gradusqace suvğa dayana bile. Tamirat ştat rejimde alıp barıla. Работы начались 10 дней назад. İşler 10 kün evel başlandı. Mına siz turğan yerde gaz keçe, bu yerde kanalizatsiya, lük körünip tura. Olar gorizontal eniş şekilde qazmağa istediler, amma eki mesele çıqtı. Şunıñ içün açıp borularnı elnen yerleştirmege qarar aldıq. Ağlar tamiratınıñ soñki basamağında qurucılar yolnıñ bir qısmını tostılar. Amma qolaysızlıqlarğa baqmadan, şeer sakinleri bu vaziyetni añlaylar. Eski tehnologiyalar boyunca çoyun ya da çelik borular vaqıt kettikçe eskire, totlana. Bu sıq alda böyle ola. Şimdiki plastik borular çoq vaqıt hızmet ete ve endi yolnı bozmazlar. Er bir evge tsivilizatsiya oñaytlıqlarını yetkizmek, şeer akimiyetiniñ esas vazifesi budır. İşler keçirilgen zaman, memuriyet grajdanlarnıñ havfsızlığı aqqında da tüşündi. В соответствии с İşlep çıqarılğan shema boyunca, yol areketini teşkil etkenler işler keçirilgen vaqıtqa yol areketiniñ iştirakçilerini haberdar etmek içün episi işaretlerni yerleştirmek kerek. Maqsat, o yerde qazaiy havflı vaziyetler peyda olmamazlığı, em de şeerliler ve paytaht musafirlerini yaralanuvdan qorçalamaqtır. Yañartılğan suv ağlarını kelecek aynıñ başında işke qoşacaqlar. Pervomayskaya soqağından keçüv avgustnıñ sekizinece qapalı olacaq. Bu vaqıt aydavcılar yollarını evelden seçmek kerekler. Akime Seydametova, Maksim Golubev, Millet içün. Dört azbar ve eki park Bağçasarayda abadanlaşuv devam ete. İşlerniñ fiyatı 80 million rubleden ziyade, endi avgustnıñ birinece tış hızmetçi episi obyektlerni tolusınen tapşırmağa söz bere. O yetiştirecekmi yoqmı, bu aqta Sabina Diniva tarif etmege azır. Bağçasarayda Sovetskaya soqağında qurucılar rezina otu töşeyler. Bu abadanlaşuv basamağınıñ soñki işleridir. Yañı oyun kompleksini Yuhnoviçlerniñ kiçikleri begendiler. Bu yerde 40 yıl iç bir şey yapmağan ediler. Очень хорошо, что Bizde Bağçasarayda böyle skverler yapqanları bu pek güzel, bu episi balalar içün yahşı. Aqşam bu yerge kelip kezinmek mümkün. Çoq bizni qayğırğanlar sağ olsunlar. Tem-tegiz yol qaplaması, bala meydanı, skemleler, sakinlerge daa ne kerek? Bağçasarayda Mira soqağında azbarnı eki ay devamında abadanlaştırdılar. Adamlar bunı 30 yıldan ziyade beklediler. Abadanlaştıruvda sakinler de iştirak ettiler. Olar öz ğayelerini teklif ettiler ve tış hızmetçi olarnı amelge keçirdi. Bu yerde raatlıq zonaları, 145 yerlik parkovka ve diger eglenceler peyda oldı. Bizim meydançığımız büyük. Mariya Yurtayeva evelki yaşayışnı pek yahşı hatırlay. Öz küçünen azbarnı abadanlaştıra ediler. Bu sefer özü de leyha tizüvde ve işler becerilüvinde iştirak etti. Tış hızmetçiniñ işinen pek memnun. Мы на сегодняшний день... Biz bugünki künde eñ bahtlı insanlarmız. Azbarımızda 60 bala bar. Aqşam bu yerde ne qadar qalabalıq olğanını añlaysızmı endi? Ne qadar güzellik. 3 ve 5 yıllıq balalar kelip oynaylar, quvanalar. Bağçasarayda azbarlardan ğayrı parklarnı da abadanlaştırdılar. Раньше здесь было... Evelleri bu boş yer edi. Adamlar yürmek içün özleri yol aça ediler. Bu yerde pıtaqlar yata edi. Bir qaç quru terek. Amma şimdi baqıñız, pek güzel oldı. Parklarda plitka töşeldi, skemleler ve urnalar yerleştirildi. Сделано две общественные территории. Eki cemaat territoriyası yapıldı, birisi Moskva paraları çerçivesinde, ekincisi, federal paralarğa. Amma bu eki territoriya olar biz uzun promenadnı teşkil eteler. Bu Muzıkalnıy burulışından Mira soqağınace yolnıñ umumiy uzunlığı bir yarım kilometrden ziyadedir. Umumen bu sene dört azbar ve eki park abadanlaştırıla. İşlerniñ umumiy fiyatı, 80 million rubleden ziyadedir. Episi obyektlerni avgustnıñ birinde tapşıracaqlar. Sabina Diniyeva, Akim Bekirov, Millet içün, Bahçisaray. Yaltada kurort mevsiminiñ eñ sıcaq künleri yañı yalı kenarı ve plâj açıldı. Hatırlatam, 2021 sene keçken yıl kibi tek sanitar-epidemiologik talaplarğa köre çalışqan yerleşüv vastaları açıq. Kurort ve turizm nazirligi keçirgen teşkerüvniñ neticeleri Lilâ İslâmovanıñ levhasında. Novaya Галечка. Plâj pek yahşı, qum taze, er şey güzel, men pek begenem, deñiz super. Qırımnıñ cenübinde yañı yalı kenarı ve plâj açıla. Bu yerde sanitar-epidemiologik qaideler episi riayet etile. Yelena Tsırül qorantası ile Yaltağa er yıl kele. Plâj yañı, pek yahşı, er şey yaqın, deñizge de pek güzel. Bizim ailemizge pek kelişe, er şey yahşı yapılğan. Oynamaq içün yer çoq, men pek begenem. Plâjnıñ ve yalı kenarınıñ uzunlığı 100 metrden biraz ziyade. Şezlonglar, şemsiyeler, aş-suv ağları ve eñ esası, temiz deñizge oñaytlı eniş yol. Er şey oñaytlı raatlanuv içün. Что грязная вода. Yañı plâj açqanlarına quvanam, mında deñiz kirli olğanı boş laf, taşçıqlar tegiz, yañı, er şey pek yahşı. Cumhuriyetniñ kurort ve turizm nazirligi Qırım otellerini, pansionatlarını ve şifahanelerni er kün teşkere. Maqsat, yerleşüv obyektlerinde ve plâjlarda Rospotrebnadzor idaresiniñ talapları riayet etilüvini teşkermektir. Distantsiyu v şezlongah. Mesafeni biz er yerde riayet etemiz, küçümiz olğanı qadar tırışamız. Restoranlarda bir masa arada boş qaldırıla, dezinfektorlar da bar. Er bir zalda retsirkulâtorlar, havfsız mesafe içün sızıqlar, odalar içinde maskalar rejimi. Bu yerge musafirlerni oturtmaymız, olarnı mına böyle tarzda oturtamız, araları bir yarım metr olmalı. Vashod kurort qasabasınıñ otellerinden birinde de nazirlikniñ teşkerüvi keçe. Здесь в Ялте мы видим новые Yaltada yañı rekonstruktsiya etilgen plâjlar peyda oldı, olar mında Yalta regionında yetişmey. Yañı plâj fezaları turistler arasında içtimaiy mesafe tutmağa yardım ete, bu koronavirus sebebinden. Biz añlaymız ki, birinci yerde, elbette, bizim havfsızlığımız ve bizge kelgenlerniñ havfsızlığı tura. Bu sene Qırımda kurort mevsiminden evel seksenden ziyade otel, musafirhane ve şifahane yañartıldı ve rekonstruktsiya etildi. Yañı plâjlar ve turistik marşrutlar açıla. Yarımada boyunca şifahane-kurort saasında çalışqan hadimlerniñ 13 biñden ziyadesi aşılamadan keçtiler. Lilâ İslâmova, Artur Çalıy, Millet içün, Yalta. Koronavirus keri qaytmay, hastalıq yuqqanlarnıñ sayısı eksilmey. Kovid gospitaller çalışa, ekimler bu qadar hastalar meselesini nasıl çezeler? Kefede qızıl zonada mühbirlerimiz bulundı. Состояние пациента ухудшилось в палате. Hastanıñ alı palatada ağırlaştı, saturatsiyası eksildi, biz onı reanimatsiyağa keçirdik. Şimdi o invaziv avalanuvda olmaycaq. Bu Kefedeki kovid gospital evelleri mında şeer hastahanesiniñ infektsion bölügi yerleşe edi. Er kün mında onğa yaqın hasta tüşe. Ekimler daima bağda, gece-kündüz çalışalar. Не бывает такого, что Zona iç bir vaqıt tibbiy hadimsiz qalmay. Bölükte er kün beş infektsionist ekimi çalışa ve nevbette turğan ekimler. Olar ekişer olıp hastalarnı qabul eteler, yani olar nevbetnen çalışalar, daima qızıl zonada bulunalar. Gospitalge yollanması olğan ya da acele tibbiy yardım hızmetinden hastalar kele. Çeşit derecede kovid hastaları tek Kefeden degil de, bütün Qırımdan yetkizeler. Объем работы. Ekimniñ işi tahminen 30 ve bundan da ziyade hastadır. Bu em de reanimatsiya bölüginde bulunğan hastalardır. Közge körünmegen ve yahşı ögrenilmegen umumiy duşman koronavirus. Kimerde ekim yardım etmese, hasta atta qıbırdap olamay. Bu hastanıñ aqcigerleri 95% zararlanğan. Daa bir kün evelsi köstergiçler normal edi. Şimdi ise ekimler olğan çarelerni baqalar. Ya siz şimdi ne yapasız, aytsañız? Ekim cevap bermey. Hastalar, esasen, intubatsiya bu ne olğanını añlaylar, bu suniy avalanuvğa keçüvdir. Olar, elbet, qorqalar. İntubatsiya, bu demek aqcigerler invaziv avalanuvğa keçirmektir. Traheyağa trubkaçıq qoyula ve bundan soñ nafes aluv böyle şekilde devam ete. Bölükte 130 koyka yeri bar, şimdi bu yerde 120-den ziyade hasta tedaviylene. Yekaterina Novikovanıñ alı ekimlerni quvandıra. O, hastahaneniñ bu bölüginde bir afta yata ve endi tüzetilip başladı. Men özüm bir şey yapıp olmağanımnı añladım. Tamağım pek ağırta edi, qulaqlarım sançıy edi. Yani men sım-sılaq edim, sanki menim üstümden suv töktiler. Sesim coyulıp başlandı ve bir şey yapmaq kerek dedim. Virus grippten havflıdır. Kovid pnevmoniyası pek tez ola, adamnıñ alı bir qaç saat devamında ağırlaşa bile. Misal olaraq, KT apparatında qayd etilgen 10% zararlanğan aqcigerler beş künde doqsanğace arta bile. Eger hastanıñ aqcigerleri 80% zararlanğan olsa, oña bu donatma nasıl yardım ete? Bu şey aqcigerlerge 100% nefes almağa imkân bere, kölem ve basım yeterli ola. Bu yerde yaşlar ve esli başlılar, yalıñız yaşağanlar ve qorantaları olğanlar. Kovid gospitalge oğraycam dep bir kimse tüşünmegen edi. Maqsat bir, sağ qalmaq. Ekimler daa bir kere hatırlatalar, sanitar normalar riayet etilüvi aqqında unutmañız. Sağlıqnen şaqalaşmaq olmaz. Raqamlarğa qarşı küreşmege ise aşılama yardım eter. Ali Akçurin, Sabina Diniyeva, Artur Çalıy, Millet içün, Kefe. Endi Qırımda vucutnıñ eki zonasında ameliyatlar keçirilüvi mümkün oldı. Svetitel Luka adına klinik tıbbiy çoq profilli merkez unikal lazer apparatını elde etti. Böyle donatma tek Moskvanıñ üç tıbbiy merkezinde bar. Davut Çahalov ameliyathanede bulundı ve apparatnıñ yañı tehnik imkânlarını kördi. Ağır işten evel soñki azırlıq. Ameliyat masası üstünde er kişi. Büyrekteki taşnı alıp taşlamaq ameliyatınıñ bir qısmını bölükniñ reberi kontrol ete. Hasta tibbiy baquvdan keçken soñ onıñ müçesinde taş tapıldı. Ameliyatnı simultan şekilde keçirmege planlaştıramız. Enukleatsiya etilgen soñ taşnı parçalamaq mümkün olur. Taşnı parçalağan apparat Qırım içün unikaldir. Klinikada böyle lazer apparatları eki dane. Bu al donatmanı bir-birine deñiştirmege ve bir vaqıtta vucutnıñ eki zonasında ameliyatlar keçirmege imkân bere. Daa üç böyle apparat Moskvada. Eger Qırım sakinleri evelleri ameliyatqa qıtağa qatnamağa mecbur olsalar, bu ise em para, em vaqıt ceetten masraflar, endi er şey bayağı yengilce olur. Bu şey üçünci nesil Tuliyev lazeridir, o tek Rusiyede istisal etile. Çoqusı urologik ameliyatlarnı zemaneviy seviyede keçirmege imkân bere. Bu em taşlar parçalanuvı, taşlarnen bağlı hastalıqlar ve çegit diger ameliyatlarıdır. Eger evelleri taşnı alıp taşlamaq içün mütehassıslar eki yarım saat çalışqan olsalar, yañı donatma yardımınen bu işi yarım saat qadar devam etecek, Davut Çahalov ve Maksim Golubev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.